Hola Laticornios, ¿cómo están? Yo soy Melanie del canal Laticornios Melanie. Y el día de hoy, el día de hoy les voy a estar enseñando a hacer slime. Me voy a poner como el niño de la foto. Slime, mejor dicho, pero se escribe slime y se pronuncia slime, o lo puedes pronunciar slime o slime, o moco loco, o moco de gorila, como tú quieres, o moco de Hulk, así. Y bueno, voy a comenzar a sacar el envase. Yo voy a utilizar este envase, es un vasito. Aquí tengo la cola, como ustedes quieran, transparente o blanca. Yo voy a utilizar transparente porque ahorita sí. ¿Qué les parece? Voy a hacer una pequeña pausa porque el activador se me ha regado y no sé cómo hacer. Voy a hacerlo de nuevo, así que 1, 2 y volvimos. Se me regó, pero igual. Hay que hacerlo con este poquito. Ya bueno, déjenme decirles algo. Creo que sea perfecta haciendo slime. Obvio, no es primera vez que hago slime, pero tampoco es que yo sea perfecta haciendo slime. Ok. Bueno, lo primero que vamos a utilizar es la pega, el envase, la pega. Voy a destapar el pegamento. Y obvio no lo voy a echar todo cuanto yo quiera, es obviamente. A los que no le he dicho algo. El envase tenía un poquito de agua porque yo lo quería hacer con agua para que me agrandara más. Pero yo le eché un chin, no le eché mucho. Ustedes echen la cantidad que ustedes quieran, ¿ok? Voy a mezclar. Déjenme que me quede el ojo. Como una cancioncita que me acabo de gustar. Remenealo. Muévelo. Remenealo. Yo creo que esto ya está más que mejor mezclado que el abricot. Le voy a echar este colorante que yo siempre uso para mis slime, que ya se me está acabando. Que si lo quieren estar utilizando, lo tienen que... Yo lo encontré en papelerías, pinturas de artes. Esta tienda está aquí en Ecuador, los que son ecuatorianos del sector Guayaquil. Y si ustedes son de otro país, no sé cómo pueden encontrar porque yo soy ecuatoriano. Wow. Quiero ver este color, padre. No se ven, ¿verdad? No se ven. Pues como yo quiero que ustedes vean, van a ver. ¿Ya vieron? Ahí se ve un poco, ¿verdad? Con una burbujita. Ya, les voy a decir. Es celeste. Un celeste súper guay. Kawaii, no sé cómo le quieran decir. Pero me gusta. Al final les voy a estar enseñando hoy. Yo también había hecho otro celeste aquí mismo en este canal, pero ya tiene días, semanas y de todo un poco. Pero ya que ya lo subí. Y utilicé este mismo colorante para que mentirles. Obvio no el mismo colorante porque de tantos días no se me va a durar, ¿verdad? Porque esto casi todos los días hago slime. Así que no me va a durar de hasta ahorita. La mezcla estaba un poco pesada y yo creo que el activador... déjenme decirles que el activador que estoy utilizando es Borax. En el otro slime que había hecho aquí mismo en este canal era de Hasiclone, pero ahorita estoy utilizando Borax. Yo uso como tengo mira, mi envase es este, ya. La mitad de esto
pongo de agua la mitad. Y de bórax pongo unas 2 cucharaditas, o 2,5, ¿ya? Y me sale súper bien, hasta me sobra, y lo que me sobra lo guardo en la refri, en la parte de abajo, y lo uso para el siguiente día o para cuando vaya a hacer slime. ¿Ok? Es muy bueno, no vayan a echar mucha agua, eso sí, ni mucho bórax, porque si no les va a sobrar un buen, y no sé si ustedes lo vayan a no me gusta tirar las cosas que todavía tienen, ¿ya? Eso me refería, que no lo boten, no. O hagan y guárdenlo en un envase. Yo voy a hacer esto, neta. Para si se han de estar preguntando para qué qué es lo que estoy... A ver, ¿qué es lo que me está ayudando a mover? Es una pluma azul. ¿No ven el pico ahí? Esto no se está comenzando a hacer mucho. Yo sé que el bórax es rápido, sí, pero acuérdense el colorante, que marque el colorante. Mi colorante es como... tiene un olor súper fuerte. Así que yo creo que fue por el colorante. Pero cuando yo hice slime la otra vez, requete que sí me salía todo súper. Pero no sé qué ahorita pasa. Si escucharon la puerta porque mi mamá entró. Estoy grabando en la sala. ¿Escuchan una música? La acabo de decir a mi mamá que la ponga. Bueno, el activar se me acabó el bórax. Y voy a agregar un poco de esta mezcla que está pegajosa a donde está el bórax, ¿ok? Para que así el activador me ayude de una vez más rápido, ¿ok? Voy a necesitar mi mano, aunque no lo quería hacer igual. Tengo que hacerlo igual, a la final nos íbamos a salir manchando todos. Oh my god. Entonces veamos. Los hoteles ya han sido comprados. Guau. Está súper que pegajoso aún. Les recomiendo que pidan colorantes que no sean tan y yo creo que sí les van a estar vendiendo esos colorantes, porque sí había. Estoy leyendo para que me salgan. Wow, vean ya. Ya está. Y como en el vaso todavía tengo mezcla, voy a meter esta en el vaso, ¿ok? O bueno, mejor voy a sacar con la mano. Wow, ven. Esto está súper cool. Amiguitos de YouTube, comenten si algunos de ustedes habían hecho slime. O díganme si quieren que haga slime escondida. Obvio no en mi casa, porque mi mamá ya sabe que yo hago slime, no se pone brava, sino que lo va a hacer en la casa de mi abuelita. Comenten aquí abajito del slime. Y si ustedes no pueden nada de eso, igual lo hago, ¿ok? Bueno, vean, este slime sí nos va a quedar. La próxima hago más activador. Okay. ¿Qué le ocurre? No, disculpe su relación. Bueno, este video ya ha llegado al fin, ya que nuestro slime está más que hecho, precioso. Vean. Wow. Bueno, esto ha sido todo por el día de hoy. Espero que estén súper que bien. Yo estoy súper mega que bien, por eso estoy grabando.
Gracias a un nuevo día y adiós. Y nos vemos.